Фӕстӕдӕр ма регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы пенсион фонды регионалон хайады разамонӕг Таболты Сергеимӕ. Ӕмбырды рӕстӕг ныхас цыд Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты социалон ӕххуысы мадзӕлттыл. Сергей Меняйло ӕрфарста аст азӕй ӕвддӕс азы онг сывӕллӕттӕн ӕрвылмӕйон фиддонтӕ республикӕйы куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕй. Снысан сӕ кодтой ацы аз фыццӕгӕм апрелы Уӕрӕсейы президент Владимир Путины бадзырдмӕ гӕсгӕ. Таболты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ мӕймӕ пенсион фонды цӕгатирыстойнаг хайадмӕ фиддонтӕ райсыны тыххӕй ӕрбацыд 58 000 курдиаты. Абоны бонмӕ дзы разыйы дзуапп радтой 33 000 фиддон исӕгӕн. Уыдон хауынц 38 000 сывӕллонмӕ. Ӕмбырды ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй курдиат бадӕттӕн ис пенсион фонды хайӕдты, электрон хызӕгтӕй спайдагӕнгӕйӕ ӕмӕ бирӕвӕрсыг центрты уылты. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй паддзахад снысан кодта бирӕ мадзӕлттӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн ӕххуысӕн. Уымӕ гӕсгӕ дзуапдӕттӕг ведомствоты сӕйраг хӕс у социалон ӕххуыс кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдонмӕ алкӕмӕ дӕр фӕхӕццӕ кӕнын. Хицауады уӕнгтӕ цӕттӕ сты пенсион фондӕн ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнынмӕ. Таболты Сергей куыд радзырдта, афтӕмӕй президенты фиддонтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ведомствоты хсӕн куыст ис бастдзинад. Пенсион фонды регионалон хайады разамонӕг Сергей Меняйлой базонгӕ кодта, ӕндӕр фиддонтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уыимӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны социалон ӕххуыс исынц 10 000 адӕймаджы.